juangc jienv oix hoqc Ging-Sou. Tov Singx Lingh ih hnoi dorh yie mbuo njiec aanx, bun yie mbuo gorngv nyei Ging-Sou maaih paiz mengh, bun yie mbuo muangx nyei mienh haih muangx duqv bieqc hnyouv, bun yie mbuo lomh nzoih hiuv liuz haiz liuz, gan longx Tin-Hungh, sienx longx Tin-Hungh. Tov Singx Lingh, Ziouv nyei domh qaqv bun yie mbuo dauh dauh naaiv hitv njiec aanx maaih baengh orn nyei oc. Yie mbuo laengz zingh. Tov Singx Lingh dorh yie mbuo naaiv norm ziangh hoc dengv Yesu nyei mbuox doqc Ging-Sou. Aamen, aamen. Liuz mbuo buatc taux Yesu nyei lingc nyei hatc maaz yiem Matv^taai, Maako, Lugaa, caux jienv Yo^han oc. Mv deix biei buonv sou naaiv yie mbuox jiu-baang, ih hlaax nyieqc taux dieh hlaax nyieqc fai mbuo yiem naaiv doqc jienv mingh doqc taux ziangx oc. Meih mbuo doqc jienv mingh nor, taux yie gorngv Ging-Sou nyei ziangh hoc nor, mbuo haih bieqc hnyouv. Yie gorngv taux haaix bouc ndau nor, mbuo gauh bieqc hnyouv oc. Yesu, Tin-Hungh, hingh jiex Saadaan, hingh jiex hiuang orqv, hingh jiex guv guaix nyei mienv. Gorngv taux Yesu tengx mbuo hingh jiex mv deix baamh gen nyei orqv sic, baamh gen nyei hiuang orqv, mv dauh Saadaan naaiv oc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, Ging-Sou gorngv mbuo hingh jiex. Mbuo buatc Ging-Sou gorngv taux hnangv nor oc. Liuz ih hnoi mbuo aengx oix daaih hoqc hiuv taux Ziouv Yesu maaih lingc fai maaih hatc maaz, maaih domh qaqv, hatc domh nziaaux, mbiungc nziaaux, nyungc-nyungc oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Baengc oix zuqc muangx Yesu nyei waac. Baengc zingh baengc tongx oix zuqc muangx Yesu nyei waac. Mienv yaac oix zuqc muangx Yesu nyei waac. Mbiungc nziaaux yaac oix zuqc muangx Yesu nyei waac. Hnangv naaic ih hnoi mbuo hoqc taux mbiungc nziaaux nyei jauv oc. Yiem naaiv Lugaa oc, mbuo yiem naaiv Lugaa da'8 zaang oc, 22 yiemc taux 23 yiemc. Maaih hnoi nor, Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx, Mbuo mingh wuov ngaanc ziqc koiv-dorn orqc. Ninh mbuo ziouc bieqc nzangv nzaeng jienv mingh aqv. 23 yiemc. Mingh gau, Yesu m'njormh mi'aqv. Liemh zeih borngz gorngv domh nziaaux buonc wuom jiex laangc, nqomz bieqc nzangv. Ninh mbuo gengh gamh nziex haic. Yiem naaiv 24 yiemc, sai-gorx mbuo ziouc mingh heuc Yesu nyie daaih. Ninh mbuo gorngv, Ziouv aac, Ziouv, mbuo ndortv wuom daic loh. Yesu jiez sin hatc nziaaux caux wuom-laangc, domh nziaaux ziouc dingh, wuom-laangc hapv sekv nzengc mi'aqv. Yiem naaiv 25 yiemc, Yesu naaic ninh nyei sai-gorx mbuo, Meih mbuo nyei sienx fim jiex haaix mi'aqv? Mv baac ninh mbuo gamh nziex haic, mbuoqc horngh haic, laanh ziouc naaic laanh, Naaiv haaix dauh orqv? Ninh hatc nziaaux hatc wuom, liemh nziaaux caux wuom yaac muangx ninh nyei waac. Hnangv naaic mienh muoz, mbiungc nziaaux yaac oix zuqc muangx Yesu nyei waac. Mbuo hnamv mangc gaax. Maiv maaih haaix nyungc yiem naaiv seix zaangc lungh ndiev haih heuc duqv nziaaux dingh, haih heuc duqv wuom-laangc dingh, haih heuc duqv mbiungc dingh. Maiv maaih haaix nyungc haih bun mbiungc dingh, haih bun lungh duih mbiungc fai haih bun lungh haanz fai haih bun lungh nduov duih mbiungc oc. Maiv maaih haaix dauh haih dingh duqv domh nziaaux. Maiv maaih haaix dauh maaih haaix nyungc hatc maaz haih heuc duqv wuom-laangc muangx mbuo nyei waac. Hnangv mbuo miuc ndiev koiv mbatc mbiauz, mbuo buatc koiv naaic, nduov nyei, maaih wuom-laangc nqomz jienv nqomz jienv daaih orqc, mbuo souv jienv koiv mbatc mbiauz daaih dongc zuqc mbuo zungv haih king nyei orqc. Domh wuom-laangc daaih nor mbuo zuqc simv jienv simv jienv mingh orqc. Mv baac Yesu yietv sung ninh nyei buoz hnangv orqc, mienh muoz. Yesu yietv sung ninh nyei buoz hnangv, domh nziaaux ziouc dingh nzengc mi'aqv. Mienh muoz, dongh norm dorngx naaiv yie oix bun mbuo jiu-baang jangx jienv. Mbuo hoqc taux Ging-Sou nyei jauv, mbuo zorqv duqv wuov longc jienv nyei dorngx daaih jangx jienv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc nziaaux wuom-laangc, Yesu heuc wuom-laangc oix zuqc dingh, ninh ziouc dingh. Yesu heuc nziaaux dingh, nziaaux ziouc oix zuqc dingh. Ging-Sou gorngv nziaaux yaac dingh, wuom-laangc yaac hapv, sekv nzengc, mienh muoz. Naaiv bun mbuo hoqc taux yaac bun mbuo zieqv duqv hnangv haaix nor dorh daaih longc yie mbuo maengc. Yesu gorngv naaic gaax ninh nyei sai-gorx mbuo, Meih mbuo nyei sienx fim jiex haaix mi'aqv? Zeiz nyei mienh muoz, mbuo sienx Ziouv daaih, Ziouv Yesu paaiv lingc paaiv hatc maaz bun jienv mbuo. Liuz mbuo zuqc dorh Yesu nyei hatc maaz nyei lingc daaih longc. Mv zeiz mbuo la'guaih longc, mv baac mbuo dengv Yesu nyei mbuox tengx mbuo yiem naaiv baamh gen hingh jiex baamh gen nyei hiuang orqv. Mbuo maaih leiz dorh Yesu nyei mbuox, mbuo maaih leiz longc sienx fim. Yesu gorngv naaic gaax mbuo nyei sienx fim jiex haaix mi'aqv. Ih hnoi fih hnangv nyei naaic gaax mbuo ganh, mbuo nyei sienx fim naaic hnangv haaix nor oc. Se gorngv ndau dongz, mbuo gamh nziex haic fai? Se gorngv borngz mbuo borngz nziaaux, mbuo gamh nziex haic fai? Yie tov gorngv deix borngz mbuo borngz nziaaux wuov zanc yie mbuo yiem naaiv Alaska oc, maaih norm hnyangx nor, borngz mbuo borngz nziaaux hlo gau, daaih buonc biauv daaih njunh mv njunh nyei. Liuz wuov zanc naaic yie maiv gaengh sienx Tin-Hungh oc. Wuov zanc yie mv gaengh sienx Tin-Hungh. Yie corc se zaangc jienv mienv nyei. Mienh muoz hnamv mangc gaax oc. Yie haiz domh mienh gorngv zorqv hmeiv daaih aqv, fatv cuotv gaengh ka'ndau nor oc. Liuz yie zorqv hmeiv daaih fatv cuotv gaengh ka'ndau heuc nziaaux dingh nor, mv baac mv buatc nziaaux dingh wuov nyungc wuov. Liuz nor yie gorngv mbuox mienh muoz, kungx mbuo nyei Ziouv Yesu, kungx mbuo nyei Tin-Hungh nduqc dauh. Gorngv nziaaux, nziaaux yaac muangx. Gorngv mbiungc, mbiungc yaac muangx. Gorngv mienv, mienv yaac oix zuqc muangx. Gorngv baengc, baengc yaac oix zuqc muangx. Se dongh mbuo sienx wuov dauh Ziouv Yesu Giduc. Oix orn hnyouv mienh muoz oc, bun mbuo buatc, bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo nyei Yesu maaih lingc, maaih hatc maaz, maaih domh qaqv. Ih hnoi nyei maa maiv longx bueix jienv ndie-sai nyei biauv. Yie cau fiem, yie nzauh ninh. Mv baac yie bungx hnyouv Tin-Hungh, yie daux gaux jouh Tin-Hungh tengx. Yie yaac maaih jiu-baang doic, maaih mienh muoz doic yiem go yiem fatv, ziex bung ziex louc nyei tengx jienv yie, gapv jienv sienx fim daux gaux. Mbuo longc sienx fim zorc, daux gaux zorc nyei maa nyei baengc. Mbuo lomh nzoih laanh daux gaux weic laanh, bun mbuo haih tiux duqv jiex mingh orqc. Laengz zingh Ziouv. Jangx jienv oc, mienv muangx Yesu nyei waac. Mbiungc nziaaux yaac muangx Yesu nyei waac. Baengc tongx, baengc tongx, baengc zingh yaac muangx Yesu nyei waac. Mienh muoz, Yesu heuc mienv biaux, mienv oix zuqc biaux. Yesu heuc mienv maiv dungx ko lo, mienv ziouc maiv haih ko lo. Liuz hnangv naaic, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx dauh Yesu Tin-Hungh naaiv za'gengh zien maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, dongh wuov maaih lingc maaih qaqv zoux duqv mbuoqc horngh nyei sic nyei Tin-Hungh. Mienh muoz, jiex mingh yie oix bun mienh muoz aengx mangc taux Loz-Ging Sou oc. Mbuo zoux haaix nyungc zuqc mangc taux Loz-Ging Sou? Yiem Loz-Ging Sou mbuo yaac buatc Tin-Hungh longc Mose zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo yaac buatc Tin-Hungh longc ziex dauh douc waac mienh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo yaac buatc Tin-Hungh longc ziex dauh ziex dauh nyei douc waac mienh zoux ziex nyungc nyei mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac ih hnoi yie gorngv taux nyei i dauh hnangv, da'yietv dauh Mose, da'nyeic dauh Yo^su^waa. Tin-Hungh hnangv haaix nor longc ninh mbuo i dauh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Liuz ih hnoi fih hnangv nyei, mbuo yietc dauh yietc dauh mienh, Tin-Hungh haih longc mbuo zoux cuotv mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo nqoi hnyouv bun Tin-Hungh longc mbuo nyei ziangh maengc. Tin-Hungh haih longc mbuo nyei ziangh maengc weic Ziouv Yesu nyei kuv fienx mingh gormx lungh ndiev. Hnangv haaix nor longc, gorqv-mienh gorqv-zeic mv haih daaih hiuv. Mv baac meih mbuo ganh caux Tin-Hungh meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor oix longc meih zoux Ziouv nyei gong. Liuz mbuo gorqv-mienh gorqv-zeic yietc zungv maaih jaax-zinh yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien maengx. Mbuo gorqv-mienh gorqv-zeic nyei ziangh maengc maaih lamh longc yiem Ziouv nyei guoqv. Mbuo sienx Yesu daaih, mbuo maaih dorngx kaux, maaih lamh hnamv dorngx. Tin-Hungh goux mangc mbuo, ziux goux mbuo, maaih lingc maaih qaqv nyei Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc nyei Ziouv, dongh maanc hungh nyei Hungh, zoix hungh nyei Hungh nyei Ziouv, dongh naaiv dauh Ziouv goux mangc mbuo, yiem mbuo nyei nza'hmien maengx tengx mbuo. Mienh muoz, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, mbuo hoqc hiuv liuz, mbuo buatc liuz, tengx mbuo zieqv duqv gorngv, o, mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh henv gau, mbuo sienx dauh Tin-Hungh naaiv henv haic, zoux duqv mbuoqc horngh nyei sic. Liuz tengx mbuo maaih sienx fim camv jienv mingh. Yiem naaiv cuotv I^yipv orqc, Mose dorh jienv I^saa^laa^en nyei mienh biaux jienv, biaux jienv, biaux jienv, biaux jienv cuotv. Maaih Tin-Hungh nyei fin-mienh dorh jienv ninh mbuo biaux jienv, biaux jienv cuotv. Mienh muoz, biaux jienv cuotv taux koiv-siqv, baeqc fingx nzauh, maiv hiuv duqv hnangv nor haih biaux duqv ndutv I^yipv nyei baeng aqv. I^yipv nyei baeng camv gorx zunc jienv ninh mbuo daaih daix ninh mbuo. Ninh mbuo biaux jienv mingh taux koiv-siqv maiv haih mingh aqv. Mienh muoz, nor mbuo muangx gaax Tin-Hungh hnangv nor tengx naaiv deix I^saa^laa^en Mienh, dorh I^saa^laa^en Mienh biaux jiex wuov ngaanc bung ziqc koiv-siqv. Aeqv, mbuo muangx gaax Tin-Hungh hnangv nor longc Mose haih bun mv deix ziex cin dauh mienh yangh jienv naaiv koiv-siqv mbu'ndongx jiex wuov ngaanc bung orqc. Yiem naaiv Cuotv I^yipv 14 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc Ging-Sou gorngv, Mose gorngv mbuox baeqc fingx, Maiv dungx gamh nziex. Bungx dingc hnyouv zuov jienv. Meih mbuo ziouc buatc ih hnoi Ziouv oix hnangv haaix nor njoux meih mbuo. Bungx dingc hnyouv zuov jienv. Meih mbuo ziouc buatc ih hnoi Ziouv oix hnangv haaix nor njoux meih mbuo. Dongh meih mbuo ih hnoi buatc naaiv deix I^yipv Mienh, nqa'haav hingv yietc liuz maiv duqv buatc aqv. Mose gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, dongh zunc jienv mbuo daaih mv deix janx-baeng heuc I^yipv Baeng naaiv, ih hnoi meih mbuo buatc liuz, yiem naaiv mingh meih mbuo maiv buatc aqv. Gorngv taux haaix nyungc? Gorngv taux Tin-Hungh oix dingc naaiv deix I^yipv Baeng nyei zuiz. Aav dangh mbuo doqc jienv njiec mbuo buatc taux Tin-Hungh hnangv haaix nor dingc I^yipv Mienh nyei baeng nyei zuiz orqc. Mbuo mangc naaiv 14 yiemc, Ziouv ganh oix weic ninh mbuo mborqv jaax. Ziouv oix tengx I^saa^laa^en Mienh mborqv mv deix I^yipv Baeng. Meih mbuo liemh maiv zuqc zoux haaix nyungc. Tin-Hungh laengz jienv waac mbuox Mose mbuo, mbuox I^saa^laa^en Mienh, meih mbuo maiv dungx gamh nziex, gunv bungx hnyouv. Meih mbuo zungv mv zuqc, mbuo gorngv, mv zuqc cuotv norm hanc. Tin-Hungh ganh tengx liuc leiz. Tin-Hungh ganh tengx mbuo mborqv hingh. Ih hnoi fih hnangv nyei mienh muoz, maaih ziex nyungc naaic mbuo nyei qaqv naaic mbuo haih zoux mv duqv. Hnangv ih hnoi yie mborqv nyei jaax, se yie nyei maa mv longx bueix jienv ndie-sai nyei biauv. Yie mv maaih haaix nyungc lingc haih zoux duqv. Yie mv maaih haaix nyungc za'eix haih tengx duqv nyei maa. Mv baac maaih Tin-Hungh tengx yie. Eix leiz se hnangv nor, ih hnoi mbuo jiu-baang buangh zuqc nyei ziex nyungc nyei seic, mbuo mangc buatc maiv dorngx kaux aqv, maiv jauv cuotv aqv, mv baac bungx hnyouv Tin-Hungh. Mangc gaax Tin-Hungh hnangv haaix nor haih tengx mbuo tiux duqv jiex norm nduov nyei aqc nyei qangx. Ziouv weic mbuo ganh mborqv jaax. Ziouv tengx mbuo hingh. Ziouv tengx mbuo liuc leiz dongh mbuo mv haih liuc leiz nyei jauv. Ziouv tengx mbuo zoux dongh mbuo baamh mienh nyei buoz-zaux zoux mv taux nyei jauv. Ziouv Tin-Hungh maaih lingc zoux duqv taux. Ziouv mangc duqv buatc nyungc-nyungc mbuo mangc mv buatc. Mbuo mangc buatc Tin-Hungh zeix daaih nyei maanc muotc, dongh maaih ziex nyungc hiuang orqv mbuo mangc mv buatc, Tin-Hungh mangc duqv buatc. Mienh muoz, liuz mbuo buatc I^saa^laa^en Mienh biaux taux koiv-siqv. Tin-Hungh hnangv haaix nor bun ninh mbuo jiex ngaanc bung ziqc koiv-siqv? Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux mbuoqc horngh nyei sic bun I^saa^laa^en nyei mienh buatc? Tin-Hungh heuc Mose sung jiex ninh nyei buoz jiex koiv-siqv. Koiv-siqv ziouc liemh zeih nqaai. Wuom naaic liemh zeih, mbu'ndongx naaic nqaai mingh i bung naaic zaeqv daaih hnangv mbaengx nor, hnangv wuom-mbaengx nor, mienh muoz. Naaiv se Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, bun mbuo zieqv duqv mbuo nyei Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo doqc taux Loz-Ging Sou bun mbuo jangx taux mbuo nyei Ziouv za'gengh henv haic, bun mbuo mv namx hnyouv yiem mbuo sienx Yesu nyei jauv. Naaiv se benx za'gengh cuotv daaih nyei sic, mv zeiz mienh gorngv gouv nyei sic, benx za'gengh loz-hnoi cuotv daaih nyei sic. Liuz ninh mbuo fiev njiec daaih bun mbuo zeiv-fun zeiv-faqv ih hnoi duqv daaih doqc, duqv daaih buatc taux Tin-Hungh zoux gong yiem loz-hnoi Mose nyei lungh ndiev. Jiex mingh mbuo mangc gaax orqc, mangc gaax Yo^su^waa. Tin-Hungh hnangv haaix nor nduov nyei tengx Yo^su^waa orqc. Yo^su^waa fih hnangv nyei, Mose daic liuz, Tin-Hungh paaiv Yo^su^waa daaih dorh I^saa^laa^en Mienh bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung. Ninh mbuo bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung, Tin-Hungh tengx ninh mbuo mborqv jienv, mborqv jienv, mborqv jienv jaaix mingh, mienh muoz. Mborqv jienv, mborqv jienv jaaix mingh. Hnangv nor, ninh mbuo biaux jienv mingh taux nduov nyei Jor^ndaen Ndaaih, benx yietc diuh ndaaih orqc. Ninh mbuo zuqc jiex ngaanc bung ziqc ndaaih. Mbuo hiuv nyei, ndaaih koiv naaic mbuo mv haih jiex mv duqv orqc, wuom seix haic. Mv baac Tin-Hungh aengx bun Jor^ndaen Ndaaih nqaai daaih, bun I^saa^laa^en Mienh jiex wuov ngaanc bung ziqc Jor^ndaen Ndaaih. Mienh muoz, za'gengh peix fuc haic orqc, mbuo nyei Tin-Hungh, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, dongh zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv. Mbuo doqc yiem naaiv Yo^su^waa da'3 zaang 13 yiemc mbuo muangx gaax oc. Sai mienh gaeng jienv Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang, se lungh ndiev nyei Ziouv nyei faang, mingh wuov zanc, ninh mbuo nyei zaux yietv caaiv njiec Jor^ndaen Ndaaih, Jor^ndaen Ndaaih nyei wuom ziouc dingh, maiv liouc njiec aqv. Wuov jiex nyei wuom ziouc ndui jienv wuov. Zinh ndaangc loz-hnoi naaic, I^saa^laa^en Mienh naaic ninh mbuo maaih sai mienh, domh sai mienh, dongh wuov goux naaiv deix laengz ngaengc waac faang orqc. Tin-Hungh heuc Yo^su^waa mbuox sai mienh, meih mbuo gunv gaeng jienv faang njiec ndau wuov nyei Jor^ndaen Ndaaih, ndaaih ziouc haih nqaai aqv. Ninh mbuo za'gengh muangx jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Yo^su^waa heuc sai mienh lamz zaux njiec taux yietv caaiv njiec ndoqv hnangv, caaiv njiec Jor^ndaen Ndaaih hnangv, m'diuh ndaaih ziouc liemh zeih ndoqc nyuonh dingh nzengc. M'diuh ndaaih liemh zeih nqaai daaih, ndui jienv i bung ga'hlen orqc, liuz bun I^saa^laa^en Mienh jiex naaic Jor^ndaen Ndaaih. M'daaih hnangv Tin-Hungh bun koiv-siqv nqaai mingh bun I^saa^laa^en Mienh yangh naaic, ndau wuov nyei ndau nqaai jiex wuov ngaanc bung ziqc koiv-siqv. Mienh muoz, ih hnoi Tin-Hungh paaiv mbuo zoux haaix nyungc nor, mbuo ei jienv zoux. Hnangv Tin-Hungh paaiv Mose mbuox I^saa^laa^en Mienh maiv dungx gamh nziex. Fih hnangv nyei ih hnoi yie oix gorngv mbuox jiu-baang, mbuo buangh nyei sic, mbuo nzauh nyei. Mbuo buangh nyei baengc zingh, mbuo nzauh nyei. Mbuo buangh nyei la'nyauv nyei sic, mbuo haih kuonx hnyouv nyei. Mv baac mbuo maiv dungx gamh nziex. Mbuo gunv daux gaux mbuox mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo nyei Tin-Hungh tengx mbuo liuc leiz mv deix yietc zungv nyei sic orqc. Koiv-siqv oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Jor^ndaen Ndaaih oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Baengc zingh oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Saadaan hiuang orqv guv guaix nyei mienv oix zuqc muangx Yesu nyei waac. Yesu heuc ninh mbuo maiv dungx ko lo, ninh mbuo ziouc maiv ko lo. Mbiungc-nziaaux, mba'ong mba'lingc, yiem naaiv seix zaangc nyei ga'naaiv maanc nyungc oix zuqc muangx Yesu nyei waac. Yesu heuc ninh mbuo zoux haaix nyungc, ninh mbuo ziouc zoux wuov nyungc. Yesu heuc lungh duih mbiungc, lungh ziouc oix duih mbiungc. Lungh oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Ndau oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh heuc ndau oix zuqc cuotv gaeng-zuangx, ndau ziouc cuotv gaeng-zuangx longx. Tin-Hungh bun ndau nqaai, ndau ziouc nqaai. Tin-Hungh bun lungh duih mbiungc, lungh ziouc duih mbiungc. Tin-Hungh bun lungh haanz, lungh ziouc haanz. Nyungc-nyungc naaiv yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev. Yiem naaiv Yo^su^waa da'10 zaang oc, gorngv dorngc Yo^su^waa da'10 zaang 12 yiemc oc, mienh muoz. Dongh Ziouv jiu Aa^mo^lai Mienh bun I^saa^laa^en Mienh wuov hnoi, Yo^su^waa dorng jienv I^saa^laa^en Mienh tov Ziouv. Ninh gorngv, Mba'hnoi aac, dingh jienv Gaa^mbe^on Zingh gu'nguaaic maah! Hlaax aac, yiem jienv Ai^yaa^lon Horngz gu'nyuoz maah! 13 yiemc, mba'hnoi ziouc dingh jienv, hlaax yaac maiv dongz aqv. Zuov taux I^saa^laa^en Mienh mborqv hingh ninh mbuo nyei win-wangv. Naaiv deix sic fiev jienv yiem Yaasaa Sou. Yo^su^waa caux Aa^mo^lai Mienh mborqv jaax. Yo^su^waa nyei baeng caux Aa^mo^lai Mienh nyei baeng mborqv jaax. Yo^su^waa tov Tin-Hungh bun mba'hnoi dingh jienv maiv dungx tuix yaac maiv dungx dongz. Yo^su^waa aengx mbuox Tin-Hungh bun hlaax dingh jienv mv dungx dongz. Ziangh hnoi njang, ziangh muonz njang, bun Yo^su^waa nyei baeng haih mangc duqv buatc mborqv hingh Aa^mo^lai Mienh. Naaiv yie bun mbuo mienh muoz bieqc hnyouv gorngv, Tin-Hungh haih bun mba'hnoi dingh. Yie oix mienh muoz hnamv mangc gaax, maaih haaix dauh haih heuc duqv mba'hnoi dingh? Maaih haaix dauh haih heuc duqv hlaax dingh bun ninh mv dungx mingh? Kungx Ziouv Tin-Hungh nduqc dauh maaih lingc hnangv. Weic haaix nyungc mienh muoz? mv deix hlaax, mv deix mba'hnoi, mv deix hleix, mv deix yietc zungv yiem lungh ndiev naaiv, yietc zungv naaic Tin-Hungh zeix nzengc daaih. Yietc zungv Tin-Hungh zeix ninh daaih liemh mbuo baamh mienh. Tin-Hungh zeix mbuo daaih, mbuo dongh ninh zeix daaih nyei ga'naaiv. Ninh heuc mbuo zoux haaix nyungc ziouc benx wuov nyungc. Ninh heuc mbuo hnangv haaix nor zoux, mbuo ziouc oix zuqc hnangv wuov nor zoux oc. Liuz naaiv se bun mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh za'gengh maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, cingx daaih haih zoux duqv cuotv mv deix mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo doqc taux Mose nyei maengc, mbuo doqc taux Yo^su^waa nyei maengc ih hnoi, mbuo buatc Tin-Hungh longc ninh mbuo i dauh zoux cuotv mbuoqc horngh nyei sic. Ih hnoi Tin-Hungh fih hnangv nyei longc mbuo Yesu mienh ziex dauh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo jaa kaux wuonv, Tin-Hungh jaa longc mbuo. Mbuo jaa bungx hnyouv Tin-Hungh, Tin-Hungh jaa haih longc mbuo. Se gorngv mbuo sienx fim faix, Tin-Hungh maiv haih longc mbuo. Mbuo zuqc maaih sienx fim. Yesu gorngv naaic gaax ninh sai-gorx mbuo, meih mbuo nyei sienx fim naaic jiex haaix mi'aqv? Hiuv duqv Yesu naaic zoux ninh mbuo Ziouv, caux ninh mbuo bieqc jienv nzangv, mv baac ninh mbuo mv bungx hnyouv. Yesu njormh mingh hnangv, ninh mbuo mv bungx hnyouv aqv. Mienh muoz aah, naaiv mbuo baamh mienh nyei sin qiemx zuqc njormh hnangv. Yie mbuox mienh muoz oc, Yesu yietc liuz mv njormh oc. Tin-Hungh yietc liuz mv njormh oc. Ninh zanc-zanc norm-norm ziangh hoc naaic nyie nyei, norm-norm ziangh hoc tengx mbuo maanc mienh, norm-norm ziangh hoc maaih njang-laangc buangv nzengc, mienh muoz. Mv zeiz hnangv mbuo baamh mienh oix zuqc hitv kuonx. Mienh muoz, mbuo gunv bungx hnyouv Tin-Hungh oc. Nduov wuov nyei, mbuo doqc taux mv deix Ging-Sou naaic, buatc tengx duqv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh longx haic. Mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh maaih lingc maaih qaqv haic orqc. Mienh muoz, dongh naaiv yie gorngv taux bun mbuo hoqc hiuv taux Loz-Ging Sou, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei jauv-louc. Aengx mbuo mangc taux Siang-Ging Sou, daux jienv yaac buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ih hnoi mbuo sienx Yesu daaih nyei mienh, mbuo yaac duqv buatc Tin-Hungh longc mbuo Yesu mienh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo nyei baengc duqv zorc longx. Aamen. Laengz zingh. Yesu tengx mbuo hingh jiex mienv. Aamen. Maaih mienh zuqc mienv muoqv, mbuo daux gaux zorc longx. Haa^le^lu^yaa. Aamen. Maaih deix jomc ih zanc sienx Yesu daaih maaih nyanc maaih hopv, kuh yiem kuh nyanc. Aamen. Haa^le^lu^yaa. Mv baac ninh gorngv gauh longx jiex naaic, oix zuqc maaih mbuox fiev jienv yiem wuov ziangh maengc daan sou. Oix zuqc sienx Yesu duqv yietc liuz nyei maengc. Yiem naaiv Lugaa da'10 zaang 20 yiemc Ging-Sou gorngv, mv baac maiv dungx a'hneiv mienv muangx meih mbuo nyei waac. Oix zuqc a'hneiv meih mbuo nyei mbuox duqv fiev jienv yiem tin-dorngh. Oix zuqc a'hneiv meih mbuo nyei mbuox duqv fiev jienv yiem wuov tin-dorngh. Hnangv naaiv ih hnoi yie tov orn hnyouv mbuo sienx Yesu nyei mienh. Mbuo sienx Yesu daaih gunv bungx hnyouv oc. Mv gunv mbuo ih hnoi mbuo buangh haaix nyungc sic, mbuo duqv gauh longx jiex wuov nyungc se mbuo duqv mingh yiem wuov tin-dorngh, dongh Tin-Hungh laengz jienv bun mbuo yiem tin-dorngh. Haaix dauh sienx Yesu, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc oc. Yo^han da'3 zaang 16 yiemc mbuo lorqc gorngv maac nyei, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yiem Lomaa da'10 zaang da'10 yiemc Ging-Sou aengx gorngv, se gorngv mbuo longc hnyouv sienx, longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Ih hnoi yie oix mbuox mienh muoz, mbuo oix zuqc ziepc zuoqv nyei longc hnyouv sienx, longc nzuih nyiemc Yesu, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, koi mbuo nyei hnyouv, zipv Yesu bieqc daaih yiem mbuo maengc, bun Yesu, bun Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv dorh mbuo nyei maengc, bun Ging-Sou zoux dang dorh mbuo ih jaax nyei maengc yiem naaiv baamh gen, bun mbuo haih gan longx Tin-Hungh oc. Hnangv nor laengz zingh mienh muoz doic yietc zungv guangc jienv ziangh hoc bieqc daaih yiem go yiem fatv nyei oc, bieqc naaiv Facebook daaih duqv juangc jienv hoqc hiuv taux ih hnoi hoqc hiuv nyei jauv. Hnamv jienv mienh muoz doic hoqc hiuv liuz, haih jangx jienv dorh daaih longc yiem mbuo ziangh maengc. Setv mueiz nyei hnoi, taux baamh gen nzengc nyei ziangh hoc, mbuo yietc zungv duqv mingh yiem wuov tin-dorngh, yietc liuz yietc seix. Tin-dorngh se njien-youh haic nyei dorngx, njien-youh haic nyei guoqv, baengh orn haic nyei guoqv, mv maaih zei mv maaih naanc nyei guoqv, mv maaih you-nzauh nyei guoqv, mv maaih wuom-mueic nyei guoqv, mv maaih la'nyauv nyei sic nyei guoqv. Tin-dorngh se benx cing-nzengc nyei guoqv, dongh longx haic nyei guoqv. Mbuo zuov jienv taux mbuo nyei ziangh hoc nzengc, Tin-Hungh dorh mbuo nyei lingh wuonh faaux tin-dorngh mingh, yiem wuov tin-dorngh yietc liuz yietc seix. Aamen nyei fai? Aamen oc. Hnoi mbuo yietc zungv ninh wuov daux gaux oc, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ih hnoi duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou oc.